Minul on olnud see hea võimalus kasvada peres, kus on ema ja isa ja kaks nooremat õde. Ma mäletan oma lapsepõlvest, kui vanemad võtsid aega meie jaoks ja me koos randa ujuma läksime. Ja tihti sai käidud ühes koos vanavanemaid külastamas, sugulasi külastamas. Ja loomulikult oli vanemate üks suur osa selles, et nad õpetasid armastama tööd ja tegema tööd, olles ise eeskujuks. Ja mäletan nii põllutöid kui loomapidamist, teina tegemist. Ja kõik need tööd, mida me koos tegime, tegelikult andsid ühe tugeva aluse meie omavahelistele suhetele. Vanemad olid väga õigesti suunanud meid ka lugupidama omast vanematest inimestest. Ehk siis mäletan aega, kui tulime koolibussiga ja kui mõned vanemad inimesed bussi astusid, siis oli meid õpetatud alati andma vanematele iste kohta. Või olgu see bussi sisenemisel, ikka tuli lugu pidada vanematest. Mäletan ka seda, kuidas vanemate omavahelistes suhetes mõnel korral tekkisid ka pinged ja arusaamatused. Ja nähes kõike seda, kuidas nad lahendasid neid olukordi, andsid need minule ühe väga hea õppetunni tuleviku jaoks. Ja see läbi olen mina osanud hinnata ka oma kodu ja oma pere ja lähedaste suhteid. Ja loomulikult olid vanemad igati toeks minu kõrval, kui ma langetasin otsuseid või mõtlesin, mida teha. Nad ikka suunasid ja aitasid ja mõtlesid kaasa kõigele sellele. Ja mul on tohutult hea meel, et see kõik, mida ma olen võinud lapsepõlve kodust kaasa saada, on aidanud mind läbi elu. Ja need suhted on tänasenegi tugevad ja olemas. Ja nad oskasid ka, kui oli vaja, karistada ja distsiplineerida, teha seda armastuses. Ja selles kõiges ma võisin ikkagi tunda seda, et ma olen ikka see, kes ma olen. Ja nende suunavad näpunäited, juhtnöörid, andsid ka tulevikus just nende otsuste tegemisel mulle väga palju jõudu ja võiks öelda isegi tarkust. Ja pühakirigi ütleb, et austage oma ema ja isa. Ja näen, et seegi on üks suur õnnistus olnud kogu minu eluperioodi, olles teinud seda, et neid austanud, meeles pidanud, külastanud. Nii et minu vanemad on minu arvetes teinud väga palju head selle suhtes, mis mind on ees oodanud ja ma näen seda, kui olulised on vanemad. Nii et mina olen väga tänulik oma vanematele kõige eest, mida nad minu ellu on külvanud.